Umi jangan sedih gitu dong. Entong kan jadi kagak enak. Enggak kok. Ipe kagak sedih. Ipe cuma khawatir aja sama Entong. Emangnya siapa sih tuh yang ngelakuin ini ke Entong? Orangnya jahat banget. Udah, Ipe nggak usah sedih lagi. Entong nggak kenapa-napa. Ntar lagi juga udah baekan.